Ramos Horta deklara, la hetan apoiu husi Xanana la'ós kestaun, importante Xanana tenke sai fali pilotu. Ramos Horta hato'o kestaun ne'e wainhira partisipa iha komemorasaun loron proklamasaun 28 de Novembru ba dala 46, ne'ebé realiza iha postu administrativu Railaco, munisípiu Ermera. Horta hateten, maske la hetan apoiu husi Xanana iha eleisaun Prezidente Repúblika tinan ne'e, maibé nia prontu nafatin servisu hamutuk ho Xanana, tanba importante liu Xanana tenke sai pilotu ba rai ne'e. Momentu istória que susar deve ter. Kuandu Komité Sentrál nakfera, kuaze 100%. Kuandu FALINTIL nakfera, kuaze 100%. Nia maka kaer rua ne'e, hadi'a tiha rua ne'e, tau ai foun, tau velas ne'e foun, tau motór foun, rua ne'e to'o 99, to'o ohin. Signifika? Entaun, ha'u hanesan ajudante be komandante rua ne'e nian de'it. Ha'u hanesan sakristaun de'it, ajuda. Mekániku labele hatete, mekániku nein bisikleta ohin la konsege hadi'a. Biban ne'e mós Horta husu ba Lere Anan Timur atu labele mete iha polítika. Di'ak liu dala ruma, avó Lere, bá de'it Iliomar, haree susubeen ba beiwan sira, bá sosa manu Timur, manu-tolun ba beiwan sira. Lalika ko'alia fali polítika. Lere ema di'ak, ha'u bá vizita nia iha Iliomar, uma furak loos, uma lisan furak, nia ema ida moris simples, la hatudu an ke nia riku ka lae, ha'u respeita nia. Mas ha'u-nia konsellu ba nia mak ne'e. Haree, tau matan ba beiwan sira. Tanba nia beiwan lubuk ida be Iliomar ne'ebá. Hafoin partisipa iha serimónia loron proklamasaun ne'e, Horta ho ekipa hakat liu ba iha Gleno. Jimmy Fernandes, GMN.